Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, kuv tuaj puag tim roob tim tuaj na, tim cov tsev dawb dawb tid, tuaj puag tim no tuaj na. Mus kiag txoj kev phua rhe saum lub kwj ha no sab nraud na. Tuaj tid, tuaj tim no, tuaj tid, tim lub zos tid maj mam tuaj tiag, tuaj puag tid tuaj no li deb kawg. Tab tom tuaj mus nrog peb tus kwv tij mus si no, tuaj txog no. Kho siab tshaj plaws tsoom phooj ywg. Teb chaws no lawv hluav taws xob tej lawv tsau es tau cov pas dej tuaj puv nkaus tej no na, nyab tej no pej xeem tag, pej xeem tseem nyob rau yav pem tag lawm, kho siab tshaj plaws. Tseem mus txoj kev no puag pem, deb tshaj plaws li. Tseem tab tom mus na. Kho siab tshaj plaws li, hnub no tshav ntuj zoo kawg thiab. Tsoom phooj ywg, tej no muaj ntses them, mab suav lawv tuaj txhom ntses coob kawg nram hav dej tid. Kho siab tshaj plaws, yus ib leeg tuaj xwb na. Kwv tij Hmoob, kuv tuaj txog no pom ib co tij Hmoob ua ib co tauj dub, cov lawv tias tauj Nyab Laj kum xam cov ntawd ntau tshaj plaws. Ob peb thaj ntsuab puag tim no puav leej yog na. Kuv tseem yuav mus ntawd rau ntawm txoj kev no rau puag pem, puag nraum no. Kho siab tshaj plaws, pom tej no ua rau yus siab kawg, me nas me noog quaj me kab tej, quaj puag tim tej roob tim tuaj. Tej lub tsev tim no mas cov tam sim no ntshe tau nyiaj ntau them lub cov roj ntoo roj tauj dub tid. Hnov puag daum quaj zom zaws xwb, tej no yog pem roob laj xwb na. Ib chim mus txog tej kuv mam rov qab tso ib qho rau peb saib dua na kwv tij nawb mog. Kwv tij Hmoob, ho pas tas kuv hais nej kuv tuaj txog tiag na. Tuaj puag tim no tuaj ntuj. Tas kuv tuaj txog puag nram hav tsom tsis pom lub roob sab tid na, lub no tsom kiag pom roob sab tid. Tej toj roob pem no mas siab tag tag lauj. Kho siab zim xwb. Ho tej hauv hav tsawb ntau tshaj plaws na, hav xyoob hav ntoo, ntej los ntws nrov nqag ntxhias xwb. Kho siab tag tag li. Saib na, lawv cov teb tid nrab nplej ho cov qab nrad yog tauj dub xwb na, ntau tshaj plaws, zoo tshaj plaws na. Puag nram no kav yog ib thaj tauj dub xwb na, thaj nram no. Ob thaj kuv hais nej nkaum sab roob sab nraud, tuaj txog pem no mas yeej kho siab zim xwb na, ntawm rau puag pem laj thiab lauj. Nce roob no rau puag saud. Leej twg nyiam tuaj ncig ua si los tuaj ncig tej no na, kuj kho siab kawg thiab. Lub neej Hmoob nyob pem roob ces yeej kho siab tshaj plaws, tuaj puag tim tej kev tid tuaj na. Kho siab tag tag li lauj. Puag tid, kuv tsev tseem nyob deb tshaj puag tim lub roob no sab nraud thiab os. Peb kuv tsev nyob puag tim no phab puag nraud muaj mus ib qho deb nkaus puag tid, txog no tid mas tseem muaj ib qho deb nkaus puag tid thiab mas thiaj txog tsev na. Kho siab zim xwb kwv tij, kuv tseem yuav mus ntawd pem lub tsheb pem los na. Mus ib ce txog phab nraud kuv mam qhia rau nej saib. siab zim xwb. Tej hauv no ntshe muaj nas ncuav, muaj nas huab twm os tej them. Thov zam txim ntau yom, kuv lub maiv pom tsis zoo thiab ces ntshe nej kuj yuav pom tsis zoo lauj. Kuv tsis muaj nyiaj yuav lub kim es yuav xab xab yeeb kuai tej no es peb sawv daws tau saib xwb kwv tij, hav tauj kiag xwb na. Kho siab tshaj plaws li, kho siab tiag tas li na. Saib nws hav tauj xwb, saum tej no hav pob tsuas kiag xwb na. Tseem mus no phab nraud thiab, cia txog nraud mam tshum saib thooj li cas na. Nej npaj siab saib mus kom tag nraud nej thiaj pom hais tias kuv tuaj deb npaum li cas na. Tuaj puag nram hav tuaj no, muaj ib tawm roob es tuaj txog saum no, deb kawg kawg li. Peb mam saib txuas ntxiv saib kuv tseem yuav coj peb mus nraum qhov nraud na, nraum lub roob sab nraud mas haj yam kho siab thiab na. Lub nraud mas ntxeev lub roob rau ntawm no, nraud mas tseem ntxeev ib lub roob rau sab nraud mas tseem pom ib co puag tim ub cuag cov tim no thiab na. Pom kho siab tshaj, ib pliag txog tid mam tshum nej saib. Kwv tij, tuaj txog sab nraum no mas kho siab tas tas li na. Ua cas yuav txawv zus luaj li os, kho siab kawg li tiag na. Txog phab puag no mas, ntawm no nws muaj nws ib co roob txawv na. Tus dej kuj hais nej tuaj tshwm puag no thiab na. Thaum ntej ces lawv ua ib txoj kev mus nram qab roob no tshwm phab puag nraum es kuv tuaj nraud tab sis nyiam no lawv muab tod tus dej no tuaj tob dhau es tuaj tsis tau kev zeb kev tsuav lawv muab ua tuaj saum no na. Saum tej no pob zeb pob tsuas kiag xwb os. Tiag, haib tshaj plaws. Hauv mas ntxhab kawg thiab. Mus no rau puag hauv na, yuav mus txoj kev no tod, mus no, tid mus no rau hauv txoj kev no, rau puag tim no na kwv tij na. Yuav mus rau puag tid tiag na. Ntshe tej zaum txog hauv saib puas muaj sij hawm kuaj, tsis muaj sij hawm ces tej zaum peb los txog no xwb, yog muaj sij hawm ces kuv mam li rov qab es kuaj dua hauv txuas qhov no ntxiv, yog tsis muaj ces ntshe tag no xwb lauj. Li na mas kwv tij mam sib ntsib dua na. Rau kuv tuaj teb chaws no kho siab kawg li na. Tuaj txog kiag lauj, ces peb sib ntsib no xwb, tuaj txog kiag tus ntug dej no lauj. Ntug dej no mas dej nqig, lub caij dej puv mas tuaj txog ntua ntawm no no na lawv hais. Txog kiag ob lub qab ntoo hauv tus ntoo qhuav qhuav no na, tab sis xyoo no tsis tuaj txog no xwb, pw puag tid.